Tuzing hi kan bulletin tlawmpal te ai thleng mi cu vun zoh ta u law. Chawcha thlacham timi kha a tlamtlin deuh lo caah Pu Bah Sui si lai. Cun Baibal zapi Baibal relnak kha a si kho deuh lo caah Pu Saw Awng nih a kan relhpiak lai. Mah te kha ai thlengmi si. Kan caan a tling cang caah kan thok cang ko hna lai. Praise and worship le hramthok thlacam tu ding kha cungkai ding kan sawm hna. Cathiang ka rel lai. Jesuh le a lamkaltu hna cu hmunkhat i an um tikah khan a lamkaltu hna nih khan cun an thawh i, Bawipa, atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai, tiah an hal. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le nithla kong cu nannih hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah ti hna. Thlacamnak caan si lai. Hallelujah, hallelujah, lutu ka poka khase, na za sa kichung zong, ze bi sin so, ti libe ti zong. Ka tong ka leng na pole, ka ung ka je na meng kole, ka si ka bo na meng kole ta. Ve bi pon thlo po patheng po ata thong pang chana kha ta. Bi pon mung khilen cho ta na sing la ta long bia ka cha lem so to. Atu da atu simla chen the ti le ta ve bi po na ma bi ne sang ka pathu a chong me cha. A ka palu ka tlong le ta setan ta su na zem he tu thu lo ti ata. Den le along na kha ta na mung khiwa po cho ta ma be ti be ka bi cheng po Jesu Christ pe se so ke che se ka po ke je. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tuni cu kan i hmuh hna, kan i lawm tuk hna. Kanmah mino hrim kan user cu gospel kan i tlawn tak hna i ngai zong kan ngai tak men le. Thil he kan ngaih lio ahcun zeitluk in an sunlawi timi kan tep tawn kho lo. Cucaah khin tu he caan caan ṭha kan ngeih lio ah hin Pathian thangṭhat hna usih, i lawm hna usih. Caan kan ngeih lio te ah hin kan caan kan ngeih lo hnu in cun zeitluk in dah kan i sungh kha kan thei kho ti lo. Cucaah kan zapi tein dir a dir khomi dir hna usih law Pathian kan thangṭhat ti hna lai. Pathian Pathian in Zion ah ruami Lei le van ral i a chang ciami remnak cu bili a kan tuahpiak Eden thar a kan hruai e. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti zungzal kan sa lai van in ah. A khamcia pa hna nih ladaw kan ngei, Israel hna innka cung i tu thisen. Faro ralkap hna an pil dih, rili ralkap lei ah kan hruai, mi luat kan si thisen thawngin. thisen zungzal caah van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti zungzal kan sa lai van inn ah. Kan Zion lampi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak aa tei i zaangfahnak ṭhutdan hmai ah kan hruai. Sal luatnak kan i kan tum Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti zungzal kan sa lai van inn ah. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak aa tei i zaangfahnak ṭhutdan hmai ah kan hruai. Sal luatnak darpi ngan tum e. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti zungzal kan sa lai van inn ah. A lawmmi kan kut beng hna usih. Tucu thangṭhat hi a nungmi rian a si tin Pathian kan thangṭhat rih hna lai. Bawi lianngan Jesuh kan thangṭhat, minung hawi fial sawmi na si lo. Khuang le dar ringmaw tum ruang zongah a si lo. Cunglei in fialtu thil a um ko, cu ko lo in fialtu thil kan ngei. Cucu mi dang nih hmuhpiak khawh lo, Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Tholeng zong a tlawm khawh an si lo, thil cikcin zong in thi khawh si lo. Thangchiat le ningzah zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Zing le zan tein cawmtu, mah le caan kong in thluachuah petu, nun le kam man zong hman lo tein diltu Bawi. Hi tluk dawtnak kan ṭhutpi kho lo, lawmhnak in lam lo kho kan si lo. Kan thangṭhat le kan conglawmhmi Bawipa ca kan ti khawh tawk a si. Tholeng zong a tlak khawh a si lo, thil cikcin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzah zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak kum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Filipi thong chungah Paul le Silas nih an thangṭhat i cucaah hremnak cikcin pi zong an tla e. Bawipa thangṭhattu hna kan tam, temtawntu thil zong an tla i zawtnak le fahnak cikcin an tla, Thiang Thlarau thawngin damnak an hmu. Tholeng zong a tla khawh a si lo, thil cikcin zong in thi khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan. lomi rian a si. Tho len zong a ṭha si lo, thil chinchin zong ti ko si lo. Kan chiate ningzah zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa a nunnak hmun tiang in tlin. Kan nunnak tual i lang chung lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Tho len zong a tho khawh si lo. Tho len zong a tho khawh si lo. Thil chinchin zong in thi khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa a nunnak hmun tiang in petu cu kan nunnak thaw ding lam chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Tu cu Jesuh lawng kan damnak tin kan thangṭhat hna lai. Caan saupi thlarau mi cu ka bei i damnak kawl in hi lei ah kan va kan va. Siṭha ṭha le sibawi sang sang kan fu hna i thinlung taksa damnak tling kan hmu kho lo. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter ka si cang. Tho cang law, kan damter cang a ti. Thinghmuinak cu Jesuh min in an thiang i Jesuh min an theih cu khuachia zong an zaam. Zawtnak vialte Jesuh nih a ṭhawl dih hna i mizaw hna nih a bia in damnak an hmu. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a sawmi hna tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law, kan damter cang a ti. Dawtmi fanu fapa ngaihthiam na si cang. Na zawtnak cu Jesuh nih a damter cang. Vailam cungah dawtnak in thisen a luang i a zumtu ca damnak si ṭha bik a si. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi hna tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law, kan damter cang a ti. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a sawmi na tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law, kan damter cang a ti. Cu. hna usih law. Hallelujah chorus in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh, zan tein ṭhu hna lai. Bawipa cu ṭha a zungzal in nihin chun Bawipa tlang thiang ah dam te kan phantertu kan Pathian amah a hmasa bik a min thangṭhat si ko seh. Thawngthanh ding tampi um lem lo sihmanhsehlaw lawmhnak bia zong kan vun chim lai. Nihin hi phundang ngai te simi cu zoh hna u law ka hin kan pastor te an tling kutbeng ta hna usih kan dihlak in. Si sihmanhsehlaw hmai zarh khin cun kan GS pa khi khual a tlawng ṭhan lai i November thla zarkhatnak hrawng a rak phan ṭhan lai Laitlang lei kal lai a khual tlawnnak zongah thla campiak hna usih nihin zong thawngṭha kan chim lai kan i lawm tuk. Kan hnu zarh ah oh tuzarh tuzarh ah ngaihchiatnak kan tong. Pi Miriam sung i a ṭapa nih a kan liam ta. Khrihfabu nih ka hin ngaihchiatnak kan nithum ni zan ah kan i ṭhutpi. Khrihfabu hna kan i lawm tuk hi bantuk chiat ni ṭhat ni ah ai hrawmmi Khrihfabu kan si. Hi a sunglawi tukmi a si. Hmailei zongah hi bantuk kan ton tikah Khrihfabu hna i chuahpi i hnem cio hna usih kha kan i chuahpi mi te kha ngaihchiami hna caan hnemhnak a si timi te kha lawmhnak he cun ngaihchiatnak cung sinah vun chim kan duh. Ngaihchiami chungkhar hna Bawipa tu nih in hnem hram hna seh. Cun nizan zongah CBC USA Center Bible Conference ICBC CEBC a tuah a si i cuka zongah cun kan Khrihfabu cun tampi kan kai kho kan i lawm tuk. Hi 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 CBC USA Center tiah dangdang te an tuahmi bu bu pakul fonh in an tuahmi si. Cu zongah zahan zangah mino hna nih prayer worship he group song he hla na kan sak piak kan i lawm tuk. Bawipa nih kan mino hna cungah thluachuahnak in pe chin hna seh. Nihin hi mithar um le um lo. Zaangfah te mithar nan ngeih ahcun na kan hngalhter lai. Cu tikah a min le a khua le zeidah tuah le khoika na rat timi kha tling te zong na kan thanh fawn lai. Sihmanhsehlaw atu nai kha vei ka vun hmuh a ṭhunang vun dir ta seh law kan base a kan tumpiakmi Pu Thang Bawi Ling i a innchung nu chikkhat te vun dir ta law lamhla lio ka vun hmu le ka pal ma pal lo dik kut beng ta nau se se September ni sari i puai a tuahmi kha an si tu tiang hi enroll kan tuah rawh lo ka ti kan member automatical a si timi te kha vun than kan duhmi si i amin ah dot tin pa dot tin moi ti si i Winrose ah ṭuan an ti ka theihnak ah maw le Winro ah sekhan nan kal ahcun hngal nawn tein va kal cang ko tu hnu in cun dawtin voi um te phun khan te na te a lungre thei cu va pe hlah maw e kan i lawm tuk puai zong tlamtling tein an tuah a thaizing an i pum ko nain kan hngal ka vun kan vun hngalh lo theihternak ah kan member tling an a si timi te kha ka hin theihternak kan vun tuah duh. Asi ahcun thawngthanh ding cinken awk kan vun lut cang lai. Pakhatnak October thla ninga khi nunphung le zatlang hruainak in culture night timi biakinn ah kan tuah hna lai. Department kip department paruk kan um. Hi paruk ah a cawlcang lo bikmi kan si an i ti tu hi an cawlcang thluahmah cang. Nan cawlcang ko dakaw property nan tei ko hna kan ti. Property hi Pu Tial Hmung nih a hruaimi an si. Thilri zohkhentu hi ti. I nunphung le zatlang department pakhat nih cawlcanghnak an tuah ve lai. Hmaizarh October thla ninga zan khi si lai i zan nazi paruk in si lai i pakua tiang a si lai i Khrihfabu hna hi hi Khrihfa anmah ca lawng kan dihlak ca i an tuahmi culture night kan dihlak chuah khawh ding thazaang pek khawh ding i zuam hna usih. Kan hnulei ah CE nih worship night an tuah i nu le pa kan chuah lo ning hi Falam holh cu ka mang bang ti bak hi si ko. Minung pakul tang hrawng kan si lai nu le pa kan fale zong an tlawm te. Zeidah kan tuah cio hnga ti khua ka ruat ngai te. Pakhat khat khi si selaw zeidah kan va lawng hnga mu? Khrihfabu program hi Khrihfabu nih kan chuahpi lo ahcun a tuahtu zong an i nuam lo, ahohmanh kan i nuam lo. Le hihi Khrihfabu cawlcanghnak pakhat hi ka cawlcanghnak pakhat a si ve timi kha zaangfahnak tein thazaang chuah khawh i zuam cang hai. Loh theih lo nan ngeih ahcun phundang a si natein kan i manh ko si caan pek khawh tenh khawh i zuam hna usih thazaang pe i pe piak cio hna usih department pakhat le pakhat cawlcanghnak ka timi te kha hika cung zong in than kan vun in duh le sawm kan in duh hna. Cun October ni kua i ni 12 hi mino camp a si lai. Cuca zong ah thla cam hna usih. Speaker kan sawmmi Tuan Peng Thang zong Reverend Tuan Peng Thang zong visa a lut cang lai ti thawng kan theih. Cucaah cun visa zong tlamtling te a ngah khawh nakhnga kan Khrihfabu nih thlacam thlacam hna usih. Mino pawl zong timhtuahnak tampi an ngeihnak cun kan i lawm. Kan mino hna zong tampi an kai khawh nakhnga nu le pa nih forh hna usih timi te kha vun chim kan duh. A donghnak bik security kong a si. Security hi zeiruang kan thanh lengmang ti si cun kan mipum himnak a si. I tukar hrawng thawngpang zong hi hitin um lengmang tikah hin zaangfahnak tein luhchuah kan i ralring hna lai. Kan chim cia bantukin zarhpini kan i pumh hnu in cun a leng minung a ho ho na hngalhmi hngalh lomi a si zongah an luh tikah security kha nan chimh hna lai. Oh, security in kan on piak hna lai. Chim duh cu pakhat cang so solo security pa kha simsa se ti phun a lo tiu. Cun ni sawsawh tik zarhtini zan zong si ah pakhat program kan ngeih zong ah hin innka lock hi nan philh lai lo zaangfahnak tein. Khi zong khi kan i ralring hna la. Hi zarhpini lawng hi si lo, zei bantuk activity kan ngeih zong ah khin innka hi ṭha tein nan i runven hna la. Pakhat khat kan si sual ahcun a ralchiami nan si i kan ralchia cun a fawi lai lo. Cucaah cun mah kha zaangfahnak tein humhimnak kha keimah ṭawan a si, keimah ṭuanvo a si timi te kha philh hna hlah usih. Cu vial sala kan philhmi um sele chairman nih sin kan van thanh ṭai lai. Kan i lawm. Ka. zum ko. Pathian min kha upat va hmang sawsawh hlah. Velngeihnak lungthin le na lungtak tein Jesuh kha va or tuah, lam an hmuhsak lai. Khan bawi bawmhnak hna ngamnak thangṭhatnak kha va hal tuah, nangmah kha domhtlaih an duh, lam kha an hmuhsak lai. Ral kha a teimi nih zumhnak in an tei. Sui luchin kan hmu lai, a teimi vial nih. Jesuh a kan khamtu zaang an ṭhatter lai. Jesuh kha va or tuah, lam an hmuhsak lai. Khan bawi bawmhnak hna ngamnak zaangṭhatnak kha va hal tuah, nangmah kha domhtlaih an duh, lam kha an hmuhsak lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ah, ni thai ding ah hin ah hika tlang thiang ah arphan mi nan dihlak nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i hi ni thai zing ah Bawipa thawhṭhan zing ah hin hika hmun ah hin ka dir lai i ka sualnak ka phuan te lai i tete ka khan te lai timi hi ka zan mangmang ah ka rak manh bal lomi program a si. I Pathian nih cun a kanmah kan ruahnak leng khin thil ṭha a kan tuahpiak i cu ruangah cun nan hmaika ah ni thaizing ka dir khawhnak a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kei hi kan vun peh lai i caan sau chim lo mi nih pahra hrawng hrang te khi caan hun lak in ka hun chim lai i kei hi ka chuahnak ka khua cu Hakha Hakha Pharaon ka si i Hakha khin kan um. I zuet ka phaknak hi kei hi mi lungthi taktak ka si. Ka kut cung ah kaa putmi hmanh hi he ti te kawl mi ka si. Ka rat ni caan zong ka hngal ti lo. Ka ruahnak ah kum hra le kum hlei nga lak ka hrawng hrang ka si ti khi ka ruat i a kha tu ka cu um ko sel a si tuk lem lo i a kha hrawng hrang um cang mi kha ka si i Amilalu ah khin kum kua ka um i Dalat ah hin thong hnih le hika India ah hin thong hnih le kum ruk ah khan Green Tree khin tlawmpal te khi ka rak um bal. Cucun Amalalu ah kaa ṭhial i Amalalu in thong hnih le kum hlei nga Dallas ah ka hon i ṭhial i atu hi Dallas ka umnak hi kum nga hrawnghrang a si. I kan chat hi Me Baptist Church MBC ah atu hi khua kan sak lio a si i I fa hi pali ka ngei i upa bik hi high school a dih in pasal a ngei i fanu te pakhat Kelly kan ti i cu pakhat te cu kan ngeih. A nau le pahnih hi a nau le pathum hi pakhat a hniang bik te hi kum 14 a si sianginn a kai lio mi a si i tangkua a kai lio a si i a u le pahnih hi cu pakhat hi cu sual ngai ve i inn umnak hin thong a tlak hi tam deuh i a u chinchin kha cu chim awk um lo i thongtlak lawng te kha a rian mi si i inn ah hin an um tuk lo a u cu atu hi cu Khrih dawtnak thawngin a lung aa thleng i rian te a ṭuan i motor te a lak a rian te a ṭuan i amah nih hin a kan cawm i kei hi hi ning ka zoh ahcun mei pa cu tar te hi cu aw sual zong a sual kho lai lo ti ning ka ruah hnga cang ai bin tuk ka si khuaruahhar taktak ka lung kho a ngan ning le ka thi a puam ning hi khuaruahhar taktak si i hika hin ka sual tuk ding hi a zual i thong hi hika hmun ah hin zuadam hin thong hi vui nga ka tla Felony in vui khat ka tla i DUI in vui hnih ka tla i misdemeanor in ka tla i a hnu bik ahcun kuat ding in immigration hall an ti khakha in ka tlaih i kuat ding ah thong in ka thlak. Lawaka nih thla thum ni 97 thong in ka thlak i kuat ding ah in ka kalpi. In ka kalpi le yun kun kan phan i kuatnak cu an tuah dih ka ruahmi cu aw keimah te lawng hung um hnga kha ar tuak hrim ka tuak kho lo. E ka sual man cu kan inn pei hauh cu ka ti te kha te khan ka um i an vun check ṭhan tikah nang cu kuat ding na si lo i mi hmaan na si nang cu hika hmun taxi kan in hlan piak lai i Dallas tiang kan in thlah lai an ti. Hallelujah! Cucu takhan khua a sami ka si i cutin thong ka tlak kha ka bil ka bai si keimah le rian ṭuan ka huam lo ka zu lawng kha ka ding sa lawng ka ei zu ka din tuk nak ah hin inn ṭin hmanh hi ka huam ti lo. Homelet kan ti homelet bantuk dirhmun deng deng te khi ka phan ka taksa a rim tuk ka cilh lo tik lawng ah khin ka fale nih khin an rak ka kawl i in ka hmuh tik paoh inn an ka ṭinpi in ka khol ter i takhan in thil in ka thlen i ka fale in hngalh lo kar khan a kal ṭhan i zu a ding lengmang mi bawa ka si. I kha bawa kan caan sau nawn ka hun um tikah khan ka celh ti lo emergency in vui thum sizung ka kal i na dam lai lo oxygen kan in thlaih lai ni sarih chungah kan in chawngh lai i hihi na dam lo si cun ruah kan hngal ve lo an ti. Ah oxygen thlaih i oxygen an thlaih cangmi hna dam mi a rak kir ṭhami hna ka hmu bal hna lo hrimhrim inn thi he aa khat ka ṭin lai ka ti. Cun ka ṭin an ka kalpi ṭhan ka ṭin vui thum tiang ka ṭin i mah cun ka zun ah hin thi lawng te ka zun ka zunpi zongah phundang rua lo in pulpit he aa tlak lomi bia tete bizum har deuh tete kan chim sual si zong ah le Bawi Khrih min rak ka ngai thiam ti zong kha kan hun nawl hna i pulpit a phan bal lomi pulpit lam bal lomi mi hmaika biachim bal lomi kan si tikah khakha a ruah hi zong kha kan thiam ti kha hun chim tak le hun nawl tak chep ka duhmi si. Atu ti te cun ka um i thla hnih hrawnghrang ka si ahcun khakha thi a chuakmi kha a haw zong a ngei lo. A hung um deuh i thla thumnak hrawng a hung si ahcun a tlang tang khan ang chuak i an nam ning hi keimah a zungtu hmenh nih ka celh lo a dang cu van chim loin cu tluk cu si ka ngaihchiat tuk ah hin khakha zungput te kha kaa tlaih i Pathian sinah thla ka cam. Bawipa ka nunnak hi zeicahdah san a tlaih? Hi tluk ka tem in mi hi ka lak piak law ka nunnak hi la ko cang. Mi hmai zong ka fale an khap lo, keimah zong na biakinn thiang sin zongah hawi sin zong ka kal ngam lo i hawi hmai zong ka khap lo. Vui khat ka zoh hna ah vui hnihnak ka zoh ngam ti hna lo. Keimah phuhrunnak in ka khah caah ka nunnak kha a dih ding si ti kha ka ruah caah khan Pathian sin hin thla ka cam. Atunin a hung um i ramtang deuh cu ka khuasaknak cu si kaw ah ti hi ti cun si kho lai lo. Keimah pa bik nih rian ka ṭuan ti lo, pa bik nih innchungkhar kha rak fale zong zohkhenh ti loin tihi zu ka din cun keimah nunnak a dih lai pakhat A pahnihnak ka fale vialte ka hrawh tak dih hna pahnih. Ka innchungnu ka hrawh hna pathum. Keimah hi zu kai phiat lo le ṭha te ka nun lo si cun keimah ca lawng si loin ka fale vialte an cah le ka innchungnu a caah an thlarau hrawktu le an mipum hrawktu pe ka si lai cu ti kha kan lungthli te khin khua ka ruat. I kan pastor pa a theimi zong nan um lai Reverend Thacung Nung nan theih khawh men theimi cu hika kan sa senior pastor pa nih cun a theih rua te ka ruah form zong nan i chawn rua te ka ruah. I a Reverend Thacung Nung zei kan ti hnga dah ka nunnak hi a dih cang lai. Cucaah cun zu ka phiat khawh nakhnga ka nunnak hi a hlan ka nunnak thingmen tuk a si khawh ṭhan nakhnga nangmah nih company pakhat khat a si lo le Laimi nih an tuahmi zuphiatnak a um hnga maw ka hlat piak tuah tiah ka ti ka fial i a hla ti a hnu zarh hnih hrawng khin a ka chimh kan na rak kan leng i ah mah tin Zophei Baptist Church nih mah tin an tuahmi te um i thutden pakhat te a lawng ihnak pakhat te a lawng i kal taktak na duh maw tiah a ka ti. Ah cu si cun ka duh tuk ta. Thaizing kalnak hmanh in tuzan kal ka duh deuh. Ka leh i cu lio ah cun zu hmanh hi ka kut in ka ding kho ti lo. Hitin a sannak deuh te khin ka chiah i pep mah hi can hi ka ngei i maw cu te cu ka bunh ni ka thal ka dak khin ka dawp. Hallelujah! Cu tluk tiang tiang cun ka um i ka khel hi ka let kho lo ka fanu nih ka khel a ka leh a ka kholh i thil a ka thlen zihmui a ka kah keimah ruang in ka fale zong mi hmai in khap lo an i pum kho an i pum duh ti lo ka fapa le nih si an zu zu an ding san ai thong an um le inn an um ah thong an um a tam deuh i kha si le Indian ah kal ko usih ka ti. Kal ko usih law a rannak tein thil ka serh law Indian ah ka kal lai ka ti. I Yang nih khan annih cu chungkhat tampi ngeimi sinak kan phuam a chawn na Yang Tial pa nih Indian ah zuphiatnak ah kal hnik rak kan leng tiah ti hna khat lak an rak chuak. Khat lak an rak chuak i kei hi cu Dalat ah khin tete khan a si ko cat chikkhat te caan sa deuh tik hun lak si zong ka ngai thiam lo. Dalat ah hin mithi nu hin ah yang tial pa si ko lai ti hi tam deuh nih cun an lungthin a chim cu an chim lai lo natein tam deuh nih cun yang tial pa si men lai ti khi an chim cu ka theih tawn. E ka chung lei nih hin dam in ka kir lai hi an zum lo hrimhrim ka dolh ṭhan lai. Dam in ka kir ṭhan lai kha an zum lo hrimhrim. An timi pakhat te cu dam te nangmah nangmah cung awi nangmah iang tial pa dam te na kir ṭhan ahcun caw le vok kan in thah lai i vin pahnih in khuami nih vin pakhat kan chan nih vin pakhat vin pahnih in kan in don lai mitthi he in ka ṭah keimah zong ka celh na lo in mitthli he ka ṭap i kan kut kan i tlai i cuti te cun Indiana lei panh cun kan hung kal. Indiana ka phanh le phanh lo zong ka hngal lo. Indiana ka phanh le phanh lo zong ka hngal zeiti ka um zong ka hngal ti lo. E kha khan crusade kei cu mi mi cin ti ka har ngai i an min cun ka vun char kho hna la crusade an rak tuh lio pi si nikhat le chun ka tanh nikhat le chun ka tanh ni cu cu ahcun vung thut mi lo ka tha lo an sin te cun ka thu ve ka thu ve piangthar po piangthar mi dir u ti na adang ka hoi le pasari cu leklak an dir dih a pianthar ka huat tuk mi ma cu a pianthar ruah zong ka ra lo mi a zei ma cu ka dir than lai ka ti ka dir zei dia zia na piangthar lo maw ti a siama phun nang ruah loin vawlei cungah hin pianthar le hallelujah hi ka huat bik cem te si ka cu chim hlah lo a ṭha e ka ti a ka zoh i aw mifim kan ti cu a ka zoh i ka hmai khi a ka khap lo bantuk khin a um i a hram thok in crusade na kai lo ca si a hmailei cun a ṭha te ko lai ti khan a ka ti i ka hei chim dum cu pianthar la hallelujah hi ka huat taktak ka huat ding a zual tuk hika Newland ministry ka rat zong hi kan i Dallas lei nih kan theihnak ahcun zuphiatnak a si tiin kan theih. A parung pa nih a rat le cang ka rat le cang ka te kha bia ka hal i zei ruah dah na rat a ka ti. Kei ka rat hi zuphiat ruah ka ra e ka ti. Hika hi zuphiatnak si lo thlinnak ruah thlinnak ruah lawng ah kan tuahmi si. Cu si cun ka kir lai maw zeitin dah si lai ti khi ka ruat. Ka fale a ka thlatu le an kir cang fawn tung. Ka lungre thei khin ka um. A ti ṭhanmi cu a nang cu upa tal lei ni si cang i um ko. Zu cung cu phiat law thlarau in kan in cawnpiak lai i thlennak zong na hmu kho ko ee tiah ka ti. Ka um i ni thum hrawng ka um ah khin cun zu kha zu tha kha dih cang i ka tlu i ka ngal i hihi step zong hi ka kai kho lo. Ka zakhan ka ceh. Arun pa hna cu a hmur bo lak ka thong cu. Maka vok na liam tak lo cu na kal kho lo a ka ti maka ka bupi nih nin kan tlak tlak hau te lai maka ka. Mah cu cu thlalang awng puan zar vialte zong kha ka bauh dih. He hrai zong ka tengh dih. Ni hnih le zan hnih chung ka hawi le minung pasarih nih he in ka denh. Mah cu zeitin ka um rua ti awk zong ka hngal lo. Cucun ka um i ka hawile hmai zong ka hung fim khan ka khap hna lo zei bang ti awk a ṭha lo kha cu ka ngaithiam u ti khi keimah nih khan zaangfah ka nawl hna i an ka ngaihthiam lai ti zong kha ka zumh. I ninga ningan ninga a hung phanh ah hin kan bupi khan thla kan cam hna donghnak thlacam ah thla kan cam hna i cu ahcun thla ka hun cam i ka lung ah khin Hallelujah khi a chuak. Ka lung ah hallelujah a chuak. Hallelujah! Hallelujah kha ka au a zeidang bia pakhat hmanh ka chim kho ti lo. Mah cu cun ka thlan hi ka lu in ka ke chik tiang a rak chuak dih. Ka pumpuluk ka thok dih. Ka hnap hi ma can can hi tlai. Ma cu zong cu ka hngal ka thil thiri hi tiang tiang a tawh dih. Hawi nih thlacam an ngol dih. Thlacam ngol zong ka hngal ti lo. A cucu ka um in ka hnga i khakha thok. Khakha thok khan Pathian nih hallelujah a hua bikmi kha fak tuk in hallelujah duhnak a ka pek i hallelujah ka ti zungzal mi hi hawi le hmai kha lo hallelujah ka au zungzal. Bawipa min thangthat um seh. Bawipa min thangthat um seh. Zuphiat ruah lawngah ka ra natein taksa thi hnga dingmi ka nunnak a ka khamh pinah Khrih he a ka tonter. Hallelujah! Cucaah cun Pathian nih kan caah Pathian nih kan ca khua a khanmi hi minung nih kan hngal hrimhrim lo. Kan hngal hrimhrim lo. Atu ah ka te le ka fale he kan i chawnh tikah form chungin kan i chawnh tikah kha aa pum bal lomi ka chung le ka fale zeitik hmanh ah aa pum bal lomi bia an phan bal lomi telephone chungin chungkhar kan pumhnak kan tuah lai tiah ka ti. Ka fapa nih aw ka pa mu cu pei kan hngahmi cu si cu, ka pa mu cu pei kan hngahmi si cu, zeitik ah dah ka pa lung ai chin lai, ka pa nih chungkhar pumhnak kan tuahpi sehlaw, thlacamnak kan ngeihpi sehlaw, zeitluk khin dah hawi sinah kan hmai a hngal lai ti ka pei kan in hngah cu a ka ti. Bawipa min thangṭhat seh. Cucaah cun u le nau hika rami vialte hna nan hmai hin misual, mitlak lo, mitchambau cem te ka si. Sihmanhsehlaw Khrih nih nanmah thlarau lei i puitling a si cangmi, ei awk ṭha a tlai cangmi dirhmun tiang phan kho ding in a ka chiah caah Khrih min ka thangṭhat. Bawipa, hallelujah! Hallelujah! Ka lawm tuk hringhran ee. Bawipa ṭha tuk, Bawipa ka lawm tuk ti hi ka thiam bal lo. Parung pa nih ka celh na lo ki khun ah a ka thawh i ka kal kho lo ma ka zak te na ka te Bawipa ka lawm tuk. Bawipa na ka dawt tuk, Bawipa ka lawm tuk ti hi a ka cinter he a ka bat a hnu cun a ka nor he ka hmur te lang ka phun i thawng hi hrintharnak ngei cun Bawipa kai lawm tuk ti lo le Bawipa ka caan a ṭha tuk ti loin hallelujah ti loin ka um kho lo. Ka chungah hin a hlan ahcun hawi sin nih zeitluk nomnak ka kal zongah nomnak mi hmuh zong ka rem lo i mi sin zong ka um kho lo, ka lung a leng, ka ngaih a chia, mi hmuh awk tlak minung ka rak si lo caah uico bantuk dirhmun menmen ka rak si caah khan mi zong ka rem lo. Keimah te lawng chinchin buk tangah i bu i zu ka din lio zongah zeitik dah ka thih te lai i ka fale nih ka pa ti lo tein ka thi te sual hnga maw ti khi ka ruahmi tampi a um. Asinain Khrih nih dawtnak in a hun ka thlen tikah i ka fale hi zeidang nakin ka fale ka innchungkhar an dihlak Khrih nunnak an pemh khawhnak hnga ding caah thawngtha chimtu ka si lai hi mi vantha ka si. Ka fale hmai ah ka nupi hmai ah khukbil in ngaihthiam a hal lai mi pa ka si mi vantha tuk ka si. Hallelujah. I vuikhat cu kai biachim ka thiam lo i bulbul tantan khin kuatciah kuatciah khin ka hun chim ko lai a ngaih ria tu kha ka thiam lo. Hi ka ka hapi hi a fak i mah cucu rawl zong ka ei kho lo. Ka hawile nih hin cen te hin ka chuan piak i mah ti te cun voksa ti te khi an ka phop piak i ma tin ka mop ka dol zan hin zeitik pen ah kaa hngilh bal lo. Mah cu si nubu thlacamnak ah te khi khika khin thlacamnak ah nubu thlacam si na kal ve lai lo maw ti an ka sawm i a ka ha fak tuk i ka kal kho hnga maw hawi sinah ka mithmai a ṭha lai lo hawi nih zeidah a cang hnga tiah hawi hna ka hnawh hna lai hawi lungthin ka nuamhter sual lai lo kal rih hlah ko lang ka ti an vun kal hnik khan o keimah ca zong ah ka ha ca zong thlacam ka cah lai lo mei thlacam cah ve a hau i keimah ca zong thlacam ka cah lai i thla tein ka cam piak ahcun a ṭha lai tiah kal ve ko lang ti khin ka rai khi ka khan te khi nubu thla nan camnak khan te khin kan nih Millet Ministry kan dihlak te le hika hin pa pathum ho dik an si cu kai phiang hna lo pa pathum an si i ka thlacam te hun ca hna i kan naupa te kha a aw thang ngai i a thlacam keimah ka cah mi te kha a hun cam i kan lung a tling tuk a hallelujah fak tak kan kong au i ma kan kan thlacam ka bung di i tuhin ko in ti ui yom chu ka ha chu zei he ka hmu ti vun deuh na laka ka hapi chu a fak zungzal mi chu hallelujah ka au nak ahcun a tlong hallelujah hallelujah au hi hadamnak a si. Hallelujah a hua bik tu ha a ha a damtertu cu hallelujah au hi hadamnak a chuakmi Bawipa min thangṭhat um seh. Cucaah keimah ning ka hmuh ahhin tarte ka si cang i kan naule nan si zongah hika ummi nan dihlak hika i aa hmu bal lomi aa tong bal lomi Khrih ah pumkhat a simi nan sinah hin thlacam ka duh. Nan sinah hin Minla Ministry hi keimah ca hrimhrim ah nanmah Zophei Baptist Church nih an tuah ti tuk hin kaa ruah nan sin hrim in lunglawmhnak bia hun chim ka duhmi si. I hinak thawng chin in a kal khawhnak hnga ca zongah thlacamnak in ka bawm lai. I ka bia sau sual deuh li ka ngaithiam law. Atu hin ka duh bikmi cu ah hika Niolan hin chuah i ka chungkhar hna sin i thawngtha chim hi ka lungthli te cun ka tinh mi a si. Parung pa zong ka chim ngam rih lo, a thlakhat hmanh ka tling rih lo, mah ti men men cun thlaruk hrawng hrang tal cun um hau ti bantuk khi a ka ti tikah khin kha zong kha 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 cu ka dang lei zong zong ka si. Cu ka ha tlong mi te cu ka zal sungah tu tiang te ka san i Yangkunu kha a hmai ah ka va kun lai i Hallelujah ni dah ko mi hi a thok cu ka va ti te lai tiah atu tiang te ka ken ko. Hallelujah. Oh. Cuahcun kan biadonghnak lei ah hung kal si chim lengmang ahcun a tam tuk lai caah caan cheu zia thiam bu tein tlawmte tlawmpal te a dongh lai nak ah hun chim tak le cah tak ka duhmi cu kei hi ka fa min ahcun upa bik ah fanu min chawng iang ṭial pa ka si iang iang pa ti an ka auh cun ka zu en min ah hin Cung Bawi ti a si cun ka min taktak ah hin politin chung nan rak hmuh bantuk khan Cung Awi ti si i kei hi nizan ti ni men te i hrintharnak Khrih he aa tongmi ka si caah pumpak cio nih ka min chim tein nanmah pumpak cio nih thla nan cam tikah zaangfahnak tein Bawi Khrih min in ka telpiak law ka campiak zungzal lo ti kha pumpak cio nan cungah kan nawl hna. Cun mino hna nan sinah nawl kan duhmi hna thlacamnak nan telh paoh ah ka min chim tein thlacamnak in rak ka bawm hram u ti kha hun chim ka duh. Cun kan pastor te si zong ah nanmah nan zung chung te thla nan cam si zong ah hai mi nan si i thla nan cam zong ah oh yang kupa kha zaangfak tein tiah zawnruah bu tein thla rak ka campiak u ti zong ka duh. Cun nubu nan dihlak sinah lunglawmhnak bia hun chim le hun langhter ta ka duhmi cu khika nan thlacamnak te ka hatloknak hmun te kha khaka nan phanh paoh te ah Iang Ṭial pa hatloknak te a si tiah ka min chim tein thla nan kan campiak lai ti kha Bawi Khrih min in kan nawl hna. Hallelujah! Cucaah cun kan biachim hmasa sual deuh si le kan ngaithiam law biazum har tete kan chim sualmi um si le Bawi Khrih min ka ngaithiam u. Tampi nan sinah lunglawmhnak bia ka hun chim duhmi si tampi ka lawm. cio ko seh. Vawlei ah an tuar chan cu fiang tein an hngalh, an ṭhawnnak cu an cungah aa nung. Vawlei kil i an cu Khrih thawngṭha a karh chin, zungzal nungmi biatak cu do khawh si lo. Thlarau nih a hruaimi kan nunnak dawntu thil kan hmai ah a um tawn. Kan caah a sungmi kan zumhnak ṭhawnnak kha zangah hmang cio u sih. Kan hmai ah a kalmi Zultu hna an tuarnak ruat in Bawi Khrih kan zumhnak hmun cio ko seh. Thlarau nih a hruaimi kan nunnak dawntu thil kan hmai ah a um tawn. Kan caah sungmi kan zumhnak ṭhawnnak kha zangah hmang cio u sih. Kan hmai ah a kalmi zultu hna an tuarnak ruat in Bawi Khrih kan zumhnak hmun cio ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah ka Pa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Na fale ṭhawnnak le lawmhnak, hnangamnak, daihnak na kan khatter i tuchun na thawhṭhan ni zongah hin na biakinn thiang ah lunglawm te lam na kan hruai ka Pa, kan nunnak hrampi Nangmah na sinak hi na fale vialte nih thuk chin lengmang kan pehnak ding ca thluachuahnak kan pe ko. Na min kan thangṭhat. Thlarau nun kehkui thinlung in nangmah thangṭhat lawng si lo i thluachuahnak na kan pekmi chawlava cheuhra cheukhat siseh thawhlawm siseh na sinah kan ratpi cang. Nihin ni ah hin kan pum, kan thlarau, kan zeizong vialte hi nangmah ta a sinak hi thuk chin lengmang kan pemhter law. Na caah uimi neih lo i chunglei rumnak pek chin lengmang nak thinlung pemhnak thluachuahnak kan hrawm chin lengmang. Tuchun i cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, na sin a ratpitu hna Lenglei rumnak siseh, chunglei rumnak siseh, an nunnak ah hin nikhat hnu nikhat an pep chinnak ding caah thla ka cam na sinah. Ka lawm. Sunparnak kan pek, thangṭhatnak kan pek. Ni ni ah pek nun a pep rih lomi ni hna zong nih hmuh leinak in pek lei ah thluachuahnak um deuhnak hi thuk chin lengmang kan pepter ko. Na min kan thangṭhat ka Pa. Nihin ni ah na sin an petu hna hi chunglei i ai lawm zungzaltu hna an sinah kha mi vialte na kan pemnak ding ca le hi na fale vialte na nihin thuk chin lengmang kan pemnak ding ca zongah thla ka cam. Sunparnak kan pek, thangṭhatnak kan pek, cheuhra cheukhat thawhlawm na kut chuah kan chat, nangmah sunparnak siseh, petu vialte hna thluachuahnak thinlung hnangamnak daihnak rumnak co ko hna seh. Fapa Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm in thla ka cam ka Pathian nung. Amen. Chan ṭha ka petu biakmi Pathian hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Leicung caan tawite ka nun chung mithlam in khua ka hei cuan i kei misual ca zungzal nunnak lam ka hmu lo. Lungdong ngai in thla ka cam i hnangamnak ka hmu kho lo. Misual covo zungzal thihnak lawng a rak si. Sihmanhseh vailam thing cungin au thawng cu ka thei. Maw ka fa dawt vailam in kan hngah ti. Kei ka hngal cang ka Bawi Jesuh ruahchannak a kan pek. Thawhṭhannak le nunnak cu a si. Leicung caan tawite ka nun chung mithlam in khua ka hei cuan i kei misual ca zungzal nunnak lam ka hmu lo. Lungdong ngai in thla ka cam i hnangamnak ka hmu kho lo. Misual covo zungzal thihnak lawng a rak si. Sihmanhseh vailam thing cungin au thawng cu ka thei. Maw ka fa dawt vailam in kan hngah ti. Kei ka hngal cang ka Bawi Jesuh ruahchannak a kan pek. Thawhṭhannak le nunnak cu a si. Khamnak co ding ah minung nih Pathian hmai ah thil ṭha kan tuah. Thil ṭha si lo in ningzahnak ah an cang dih. Minung fimnak Pathian hmai ah fihnung men lawng a rak si. Cucaah mi nung cu Bawipa ral kan rak si. Sihmanhseh vailam thing cungin au thawng cu ka thei. Maw ka fa dawt vailam in kan hngah ti. Kei kan hal cang ka Bawi Jesuh ruahchannak a kan pek. Thawhṭhannak le nunnak cu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu cu Khrihfabu le miphun le ram pi caah thlacamnak a si lai i zaangfahnak tein patung vialte ka dirpiak ta u tiah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Patung vialte. Baibal ca ka rel ta lai. Pa paohpaoh nih hmunkip ah thla cam hna seh ti ka duh. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um lo le bia-alnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun an kut hler hna seh. Nutung le patung no tampi hi Bawipa nih a herhmi kan si i Bawipa ram caah biatak tein rian a ṭuan kho i thazaang a ṭhawngmi kan si. Khrihfabu a ṭhawntertu, Khrihfabu a ṭhantertu le a dawhtertu kan si ve. Mino lawng an si lo, kanmah nutung patung zong hrimhrim hi Khrihfabu i a keng ruangruhpi kan si ve ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding ah ka duhmi si. Cucaah tuchun caan ah patung vialte zaangfahnak kan dihlak in kan mi chin ta usih. Pa paopaoh nih hin a tam deuh patung hna nih hin thlacam hi nu ca lawngah kan ruah i pastor ca lawngah kan ruah i evangelist ca lawngah kan ruah. Patung tampi hi thlacam hi kanmah rian ah kan i ruah lo i kanmah cam ding ah khin a ruat lomi kan tampi. Cucaah u le nau hna, tuchun caan ah thazaang pek kan duh hna. Hika hmun ah Thiang Thlarau sawm bu in Pathian bia ngai tuah u sih. Hihi keimah bia si lo, Pathian bia a si. Pa paohpaoh nih hmun kip ah thlacam hna seh ti ka duh a ti. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um lo le bia-alnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun an kut hler hna seh a ti. U le nau hna, tuchun caan ah kan thinlung Bawipa sinah pe u sih. Khrihfabu chungah siseh, chungkhar ah, community chungah thluachuahnak a phortu kan si hi philh hlah u sih. Khrihfabu chungah, chungkhar ah, community chungah rualremnak chuahpitu kan si hi philh hlah u sih. Khrihfabu a ṭhawntertu Pathian rian a ṭhawntertu kan si hi zeitik hmanh ah philh hlah u sih. Thazaang i ṭhawnter hna u sih tiah Pathian bia in kaa khat te thazaang pek ka duh i thla ka cam ta lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan Pathian tu chun caan ah hi bantukin na ke hram rat in Khrihfabu Bawipa kan Pathian na la thiang in le chawva in thlacamnak in thawngṭha biatak in thazaang na kan pek i Bawipa na kan umpi caah kan i lawm tuk hringhran. Hallelujah tu chun caan ah hin Khrihfabu nih hi biakinn thiang tiang lawng a rami si loin nangmah an tonmi kan si khawh nakhnga pumpak cio nunnak ah Thiang Thlarau in bia chim law na bia in kan cawm law na hla in kan cawm hram ko tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian aw Khrihfabu a ṭhawnter i na ram a kauhtu na rianṭuannak biatak tein thazaang a chuahtu thazaang ṭhawnnak nganpi na pekmi pahrang tampi na pekmi kan patung vialte thluachuahnak pe hram ko hna. Na hmai an dir bantukin ka Pathian aw thazaang ṭhawnnak thinlung dihlak in Bawipa kan Pathian aw nangmah ke hram ah dir in Bawipa na pekmi na an pahrang cio in na sunparnak caah hmang hram ko hna tiah kan sawm. Maw ka pa thintawinak le thinhunnak le bia-alnak zeihmanh um loin pa paohpaoh nih an kut hler hna seh, thlacam hna seh na ti bantukin Bawipa kan Pathian aw thlacam hi nu rian lawng a si lo, kan dihlak rian a si tiah Bawipa nunnak i sehchih in Bawipa kan patung vialte nih hin Bawipa fanu fapa a hruai zia thiam in Bawipa nupi le a chim zia a hruai zia thiamtu kan si khawh nakhnga. chungkhar ah nuamnak sertu, chungkhar ah daihnak remnak sertu, Khrihfabu ah remnak sertu, community chungah remnak sertu kan si khawh nakhnga pakhat cio nunnak ah bia chim law na aw kan theihter hram ko tiah kan in sawm. Hallelujah kan Pathian Bawipa tu chun caan ah kan patung vialte hi thazaang ṭhawnnak in khahter hna law fimthiamnak in khahter hna law thiang thlarau in thuam hna law kan Pathian Bawipa an rianṭuannak company caah thluachuahnak phortu an si i chungkhar ah thluachuahnak phortu an si i Khrihfabu ah thluachuahnak phortu an si khawh nakhnga nunzia ṭha in an nung i Bawipa kan Pathian na biatak in an ṭhan khawh nakhnga na biatak in Bawipa cawm hram ko hna tiah kan sawm. Hallelujah tu chun caan ah hin kan patung vialte nunnak hi thluachuahnak pe law Bawipa na pek cio mi hna an pahrang cio in na sunparnak langhtertu an si i Bawipa kan Pathian aw cuticun nangmah thangṭhat hi a rawl thaw bik a ser in nangmah an hlam zungzal tu an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna tiah kan in sawm e. Ka pa tu chun caan ah hin Bawipa siizung ah it in doctor te nih chungkhar nih Bawipa hnabei dong in um cangmi kan unau Pu Van Thang thluachuahnak pe hram ko tiah kan i sawm. Pu Van Thang a nunnak na kut ah kan in pek. Kan Pathian Bawipa minung lei khel in hnabei dong sihmanhsehlaw an nunnak thaw a petu cu nangmah na si i an nunnak cu nangmah kut ah a um caah na fapa a nunnak chungah na sunparnak langhter hram ko tiah kan i sawm. Ka pa na sunparnak langhter hram ko tiah kan i sawm. Hallelujah ka Pathian aw tu chun caan ah hin Khrihfabu chungah nutung patung vialte hi nangmah thangṭhatnak ah mei al in al in an nunnak cio ah Bawipa thlarau mei na alter i nangmah thluachuah rel zia thiam in ka pa thangṭhat nun a ngeimi, peknak nun a ngeimi, thlacam nun a ngeimi kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau in bia chim hram ko tiah kan in sawm. Na kan pekmi kan fanu kan fapa vialte zong thluachuahnak pe hram ko hna. Kan mino vialte, Bawipa sianginn a kaimi vialte, Bawipa na biatak chungah an ṭhan i nangmah thangṭhat hi a thang a rawl thaw bik a ser in Bawipa nangmah an hlamtu an si i nu le pa lawmhtertu an si i Bawipa kan Pathian Khrihfabu hmaihngaltertu an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. Bawipa misual bu ah a ummi hna an um sual ahcun Bawipa kan Pathian biatak chung an kir ṭhan khawh nakhnga kan Pathian Bawipa Thiang Thlarau in bia chim hna law na aw theihter hram ko hna tiah kan in sawm. Hallelujah kan Pathian Bawipa tu chun caan ah hin kan fanu kan fapa vialte sianginn an kainak ah fimthiamnak pe nawl hngalhthiamnak chap chih hram ko hna. Mifim mithiam tampi an i chuah i na rianṭuantu tampi an i chuah i ram hruaitu tampi an i chuah khawh nakhnga Bawipa doctor engineering tampi an i chuah khawh nakhnga scientist tampi an i chuah khawh nakhnga kan fanu kan fapa vialte thinlung ram ah bia na chim i Bawipa kan Pathian ah dinfelnak in an ṭhan i Bawipa kan Pathian ah cuticun zohchun awk tlak hman awk tlak an si khawh nakhnga kan fanu kan fapa vialte nunnak ram ah bia chim hram ko tiah kan in sawm. Hallelujah tu chun caan ah hin Khrihfabu nih na ke hram ah kan rak ra taksa dam lo ruang kan sinah a tel khawh lomi zong tampi an um lai. Bawipa kan Pathian aw kan Pa thiang ceu pa zong damnak le na panter thluahmah cang ca kan i lawm. Kan Pathian aw Bawipa nunnak nun khuasaunak pe hram ko tiah kan i sawm. A dang kan thei lomi unau tampi an um lai. Thiang Thlarau in leng hna law an zawtfahnak in in tuarnak vialte chungin na aw an theih i na hmai an in hmuh khawh nakhnga Thiang Thlarau bia chim hram ko tiah kan i sawm. Hallelujah tu chun caan ah hin na ke hram ah kan rak ra. Na bia in kan cawm hram ko. Na hla in kan cawm law Bawipa pakhat cio nunnak in bia chim law na aw kan theihter hram ko. Na aw kan theihter hram ko tiah kan i sawm. Na sunparnak langhtertu pumpak cio miphun Khrihfabu ah kan ser hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Kan. nih sunparnak si ko seh. A dir khomi paoh dir in Pathian bia rel ṭi ding in kan sawm hna. Kan rel dingmi Johan a ngan pathum a hme 22 in Johan a ngan pali a hme 26 tiang kha si lai. Kan hmu dih ahcun dihlak rel ṭi hna usih. Cu hnu ah cun Jesuh le a zultu hna cu Judea ram ah khan an kal. Cuka ah cun tlawmpal a um i tipilnak kha a pek hna. Johan zong kha Aenon ah khan tipilnak a pe ve hna. Zeicahtiah cuka ah cun ti tampi a um. Aenon cu Salim in a hla lo. Mi cu amah sinah khan an va kal i tipilnak kha a rak pek hna. Johan cu thong ah khan an thla rih lo. Johan zultu a cheukhat hna kha Judah mi he i thianhnak phung kong an i al. Cucaah Johan sinah khan an va kal i, Saya, Johan tiva ral i na sin i a rak ummi pa kha na hngalh a si lo mei? A kong nangmah nih na rak chimmi pa kha, kha pa kha atu hi tipilnak a pe ve hna i mi kip nih an fuh, tiah an chimh. Johan nih cun a thawh hna i, Pathian nih a pek hna dah ti lo ahcun ahohmanh nih zeihmanh an ngei kho lo. Kei cu Messiah cu ka si lo, a hmai i rak thlah chungmi lawng ka si, tiah ka timi kha nanmah pei a hngaltu cu nan si kha. Ṭhitmi ngaknu cu a ṭhitu tlangval ta pei a si cu. Nupi ṭhitu tlangval kawi cu a bawi khan a dir i nupi ṭhitu aw a theih tikah khan a lung aa lawm. Kei ka lunglawmhnak tlinter a sining zong cuti cun a si ko. Anih cu a ṭhangcho lai, kei cu ka ṭumchuk lai, a ti. Cun inn a rungmi cu a dang vialte nakin a ngan deuh. Vawlei in a rami cu vawlei ta kha a si i vawlei thil kong kha a chimh. Cunglei in a rami cu zeizong vialte cungah a um. Amah nih cun a hmuhmi le a theihmi kha a chimh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih a chimmi kha an cohlang lo. A bia a cohlangmi paoh nih cun kha an cohlannak thawng khan Pathian chimmi cu a taktak a si ti kha an langhter. Pathian nih a thlahmi pa kha a thlarau cu tling tein a pek caah Pathian bia cu a chimh. Pathian nih a pa kha dawt i zeizong vialte kha amah kuttang ah a chia dih. Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Fapa nawl a ngai lomi paoh cu nunnak an ngei bal lai lo i Pathian thinhunnak cu an cungah a um zungzal ko. Farasi pawl nih khan Jesuh nih Johan nakin zultu tam deuh a lak hna i tipil a pek hna ti kha an theih. A ngaingai ti ahcun Jesuh nih khan tipilnak cu pakhat hmanh a pe hna lo. A zultu hna lawng nih khan an pek hna. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah Judea ram khan aa thawh i Galilee ram ah a kir. Lampi ah Samaria ram kha a tan. Samaria ram ah cun khua pakhat khi a hei phan i cu khua cu a min ah Saikhar a si. Saikhar cu Jakob nih a fapa Josef a pekmi lo khan a hla lo. Cuka ah cun Jakob tikhur kha a um i Jesuh cu a khualtlawnnak ah cun a bat caah tikhur pawngah cun a ṭhu. Cu caan cu chun hrawng khi a si. Samaria minu pakhat hi ti than awkah a ra i Jesuh nih cun ti din khat in ka pe tuah tiah a rak ti. A zultu hna cu rawl cawk awkah khua chungah khan an kal. Minu nih cun nang cu Judah mi na si i kei cu Samaria mi ka si. Zeitindah ti din awk na ka hal khawh tiah a leh. Judah mi nih cun Samaria mi i an hmanmi khokheng kha hman an duh lo. Jesuh nih cun Pathian nih pek an duhmi laksawng kha zeidah a si ti le cun ti din awk an haltu hi ahodah a si ti kha hei hngal law cu amah tu hi na hal hnga i nunnak ti kha an pek ko hnga tiah a ti. Minu nih cun Bawipa, ti than thawl na ngei ṭung lo, tikhur tiah a thuk fawn. Khuazei ah dah nunnak ti cu na hmu lai? Hi tikhor hi kan pu Jakob a kan pekmi a si. Amah nih siseh, a fapale nih si hna seh, a saṭil run nih si hna seh, an rak dinmi tikhur cu hi tikhur hi a si. Jakob nak ngan deuh ah cun maw naa ruah? tiah a leh. Jesuh nih cun hiti a dingmi paoh cu an ti a hal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi ti a dingmi paoh cu zeitik hmanh ah an ti a hal ṭhan ti lai lo. Ka pekmi ti cu a chungah zungzal nunnak petu cerhtiput ah aa cang lai, tiah a ti. Minu nih cun, Bawipa, cu ti cu ka pe law, tihal in um ti hlah ning. Hika zongah hin ti than ah ra ti hlah ning, tiah a ti. Jesuh nih va kal law na va va ko, cun hika ah hin ra ṭhan, tiah a ti. Minu nih cun va ka ngei lo, tiah a ti. Jesuh nih cun va ka ngei lo na ti cu na hmaan. Va panga na rak ngei cang i atu i hi biatak na ka chimh, tiah a ti. Minu nih cun Bawipa, profet na si hi ta. Kannih Samaria mi a kan hringsortu hna nih hi tlang ah hin Pathian cu an rak biak. Sihmanhsehlaw nannih Judah mi nih Pathian cu Jerusalem khua ah biak awk a si nan kan ti, a ti. Jesuh nih cun a thawh i, Minu, ka chimmi hi zum. Mi nih Pa cu hi tlang ah siseh, Jerusalem ah siseh, an biak lo caan a phan lai. Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngalh taktak lo. Kannih Judah mi tu nih cun kan biakmi cu kan hngalh, zeicahtiah Khamhnak cu Judah mi sinin a rami a si. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pathian nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si, tiah a ti. Minu nih cun aa thawh i, Khrih timi Messiah cu a ra lai ti kha kan hngalh. Amah a rat tikah zeizong vialte a kan chimh dih te ko lai, tiah a ti. Jesuh nih cun a vun leh i, Amah cu keimah hi pei ka si cu, nangmah he ai ruah lengmangmi hi, tiah a ti. Bawipa nih bia thar in thluachuah a kan pekpiak ko seh. umpi lai i na umnak in cu a zungzal ka umnak in a si ve lai. Bawipa cu tuukhal ṭha bang a ka hruai tu bawi a si. Ka herhmi a ka pek i harsatnak cu a ka teiter. Dinhmun ti fim umnak ah a rak ka kam bang a ka hruai. Zei thil tlung seh kei ka ṭi lo teinak petu Bawipa a si. A tuk bikmi muihnak horkuang chung zong i kei cu kan van mui Bawipa zeihmanh ka ka ṭi lo nangmah nih a zungzal in na ka umpi hna. Ṭha chung le tan nih kei cu ka na a ka ngamter i ka ral hna hmai ah rei ti rawn cu na ka bang i ka lu cungah chichi cu na hung ka toih i kei ka hmai cu a liam a liam in a liam i na ṭhat le dawtnak nih nui chung vialte in a ka umpi lai i na umnak in cu a zungzal ka umnak in a si ve lai. Hallelujah. Hallelujah. Nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Pathian daihnak minung duhnak a lontu nih cun nan nunak cio ah a thar in thluachuah in pek ko hna seh. Youth Conference September thla first week ah tuahnak ah kan Khrihfabu ne in tampi nan ra kho i ka lawm taktak. Kha bantuk va tel khawh kha phaisa thong ah pek phu ka ti. Kha bantuk program a ṭhat khawh ning ka hmuh tikah khan ka lau ngaingai. Cucaah cu mi vanṭha nan si ti ka hmuh caah nan theihmi le nan hmuhmi kha nifa nan nunnak apply tuah ko u ti kan nawl kan duh hna. Kha bantuk kha caanṭha a ra kho ti lai lo ti chim ka duh. Ti ruang ti ahcun sawmmi hna kha expert an si. Mino le upa kan dannak cu upa hna kan ruah ning cu tuah tawnmi khi kan hmang. Mino tu cu a ra hnga ding khi an, an, an ruah chung cang. Hihi kan dannak si. Tutan September first week i youth conference ka zoh na te ah khin zeitluk na kan chambau. Kanmah te pawl kan thluak san va tlai, va tlai ti lo ning. Kan thiamnak san va tlai ti lo ding. Atu ah hin mino hna kut ah hin CBCSA le Khrihfabu hi cheu selaw a ngah dammi Khrihfabu an si lai timi khi ka hmuhmi si caah fale hna nan dihlak cungah ka lawm ti kha hika hmun ah hin vun chim ka duh fawn. Mah lio ah khan mi tampi Khrihfabu cu cellphone tong pah ko. Kanmah bu nan tong lo kha ka hmuh hna ti ah khan ka lum khun ah cu si. Mah caah cun pumnak hi cellphone tong si lo i night club ah va tong ko poi ka ti lo. Sena zong ah va tong duh hlah u. Zei ruangah cawnnak fimnak sa khan motivation make you going. Motivation make you going, but discipline make you growing. Cu cu ca kan duh hna. Lungthawh hmannak cu na kal ko lai. Sihmanhsehlaw dingrep neihnak nih an ṭhanter lai. Mirang la holh cun mu. Emotion na tuah ko lai. Discipline nih an ṭhanter lai. Te kha motivation make you going but discipline make you growing timi kha ca kan duh fawn hna. A voihnihnak CBCSA Center Area Bible Conference aa tel khomi nan dihlak cung kaa lawm. A hngalmi nih hin hngalchin duh. A thiammi nih thiamsen duh. Zeihmanh a hngal lomi nih hin zeihmanh hngal an i tim ve lo. Zeihmanh a thiam lomi nih hin zeihmanh thiam an i tim ve lo. Cucu vawlei cung kal ning si ko kha. Oman a khomi si lo. Thil hngalmi nih hin hngalchin duh. A theimi nih theisen duh. Vawlei teitu hna hi kan workshop, conference, thlacamnak aa tel pengmi an si timi kha chim ka duh caah kan Khrihfabu hi hngalh hngalh lonak lei in i zuam loin hngalhnak tu ah aa zuammi si te kan duh hna. Theihhngalhnak ah a kal lomi si loin theihhngalhnak ah a kalmi si ding ah kan duh hna. Zeiruangah phaisa thong tampi nih an cawnmi khi dakaw nangmah nih phaisa pek lo tena pani pathua an in chim cu an in chim cu Khuai khi ei law ei na duh chap ko lai. Cacun fimnak, hngalhnak ti theih law theih nu chel mang lai. Vawlei cung a tawlreltu hi hngalhnak si. Hngalhnak a tam deuhnak poah ah hin rianṭuan a nuam caah kha bantuk conference te hna, workshop te hna a tam khawh chung a tam khawh chung in tel zuam u ti kha nawl ka duh. CBC USA ram chungah hin Board of Directors timi hi CBCUSA a tlaitu si. A mongtu si. Kan zoh ṭhan lai. CBCUSA vialte Khrihfabu member thong 30 a mongtu khi Board of Director ti si. BD ti si. Cu BD cu minung 24 lawng thim si. Thong 30 chungin. Cu chungah cun kan hnu zarh ah, kan hnu thla ah BD pakhat damlonak ruangah ai-awh kan tuah i cu ahcun kan Khrihfabu in Pu Biak Cung dia tak seh Pu Biak Cung hi BD a thim stick chim ka duh. Kumenak in thazang pe usih. CBCUSA ram chungah youth department um. Ma kan Khrihfabu in pakhat ti lawng ate. Khrihfabu za le hlekha kan um i ma chungah cu pakhat te lawng Emily English lawng ate kho ti zong kha theite kan duh hna. Cu bantukin a biapi tukmi mission department kan nei rih fawn. Mission department cu zeitindah thawngṭha kan karh te lai timi hi a si caah cu ahcun minung 15 lawng thiam an si. Cu ahcun Reng Kham hi aa tel ve ti kha CBCUSA muntu nih kha tlawmpal te vun chim ta kan duh hna. Kan ngai hna, kan hlam hna. Ka thlarau nih an hlam hna. Ka thinlung an hlam hna. Zeicaah Khrih dawtnak chungah chungkhar chungkhar kan si chungkhar. We are one family kan si. Khrihfabu hi i hlam u, i do u, i chawn u. Na pawngkam mi kha ka nawl ṭhan lai. Khrihfabu hi dah hlei ka si lo. Not elevator. The church is not elevator. Dah le ka khin ho kan kai ko kan chom bal lo. Kan khat ko cu kan chom bal lo. Cucaah Khrihfabu hi Dah hlei ka elevator bantukin ruat hlah u. Khrihfabu cu your own family si. Nangmah chungkhar ruat ruat u. Zeiruangah ngaichia na ton tikah an tuarpitu a si. Thluachuah an petu na si. Thla an campitu na si. Khrihfabu chungtel kan sinak hi dah hlei ka kai bantukin zarhpi ni lawng ah rak kai hlah ti ka duh. Dah hlei ka zarhpi ni lawng ah hin rak kai hlah. Khrihfa nun timi cu ka chim ṭheo. Thangṭhat hi a nungmi rathuan cu si. Mah caah cun dahle kal lungput lo tein i chawn u, a thei u, a hngal u. Na chungkhar na thei ahcun thla na campiak lai. Na chungkhar na hngal ahcun na thil um lai. Na thil ummi cu thla na campiak lai. Thlacamnak in a ṭhawng deuhmi dawn a um lo. Khrihfa nun cu thlacamnak a thawk caah khan bu vialte pakhat pakhat a thihram ko u te kha nawl kan duh hna. Tuchun thawngṭha chim ka duhmi hi Mathai a ngan pali a hme pali chim ka duh. Kan dihlak rat tuah hna usih. Baibal nih hin na nunnak hi uk sehlaw, Pathian bia nih hin na nunnak hi hruai sehlaw, na sual kho lai lo. Na sual kho lai lo. Zeitluk hmanh sual duh law, na sual kho lai lo. Ka hnu thla hmasa ka chim cang. Bawipa dawtnak, Bawipa ṭhatnak a vel khi ruat hmanh law thlacam lo num kho lai lo. Baibal lo num kho lai lo. Pum lo num kho lai lo. Zeicahdah Baibal kan rel bal lo? Bawipa dawtnak, a ṭhatnak nuro ta si. Zeiruangah dah zarhteni thlacam kan kal kho lo? Bawipa dawtnak, velngeihnak nuro lo ca si. A ka dawt tuk ko te na theihmi mi nu mi pa cungah khin zeitikhmanh ah sualnak na tuah khawh lai lo bantuk khin David siangpahrang pa nih Bawipa na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte kumpi ni inn cu a zungzal in kin si lai tiah a ti bantukin Khrihfabu hna nifa kan nunnak ah ka rianṭuannak ah Bawipa ṭhatnak le a vel kha ruat lengmang law amah sinah naa lawm lai i aa lawmmi hi teitu zungzal. Bawipa cungah aa lawmmi nih hin nunzian thiam caah Cathiang nih pei minung hi rawl lawng lo nung kho lo kha. Minung a cu cu rawl hi aw kan tlai cha ngai le tlai chan la ka ti lo. Rawl tu nih hin sualnak lam ah in hruai hlah seh. Rawl tu nih hin Bawipa Bawipa dohnak he in ṭhen hlah seh ti tu kha ka chim duhmi si. Number one, chim ka duhmi Pathian bia cu thlaici si. Thlaici a si. Baibal ca kan zoh tikah hin bia na bia tampi aa tel. Zeicaah vawlei cung ca vialte lakah example tahchunhnak a tam bik Baibal ca si. A ruang cu tahchunhnak tel loin minung nih hin fiang khawh si lai lo timi kha Pathian bia ṭialtu hna nih an rak theih caah khan tahchunhnak tampi laknak si ti kha chim ka duh i cucaan ni chun ah hin Baibal cu Pathian bia cu thlaici si ti chim ka duh. Pakhatnak ah thlaici kong cu Luke pariat hleikhat in hleinga karah ṭha tein na hmuh dih cang ko lai i cu Luke a chimmi cu thlaici cu Pathian bia a si. A bia cu thlaici a si kha. Thlaici cu Pathian bia. Pathian bia cu thlaici a si ti selaw thlaici paoh cu Thlaici hi thli a zuang lo. Thlaici hi van le vawlei ka um lo. Thlaici cu vawlei ah tla. Zei ruang na vawlei ah tla? Vawlei thlaici a rian cu vawlei um kha si. Ka nor ṭhan lai. Thlaici rian cu vawlei um kha si. Vawlei a rian cu kha. Thlaici rian vawlei ah tlak. Vawlei rian teh ti si. Vawlei a rian cu kha a tlami thlaici kha kiohter, ṭhanter, ṭhatter a si. Thlaici biapi a si bantukin a tlangnak vawlei hi biapi taktak si ve. Minung lungthin le phunah chim ahcun vawlei ah hin thlaici tla kha vawlei kan timi cu kan thinlung a si. Kan thinlung a si. Kan ruahnak a si. Thlaici cu vawlei a tla kho bantukin na thinlung na ruahnak vialte nih khin zeipoh a cohlang khawh ve. Cu tikah thinlung hak cung a tlami thlaici cu a tla ko ee. Pathian bia an thei ko ee. Sihmanhsehlaw an thinlung a hak caah, an i porhlaw caah, an romkai caah Pathian bia kha an nunnak ah um kho lo. Pathian bia nih an nunnak nawl ngei kho lo. Zeiruangah an thinlung kha lung bantukin a si caah. Ka lawh ṭhan lai. Vawlei le na thinlung kha tahchunh ko. Vawlei ṭha man si maw vawlei chia? Na thinlung na ruahnak kha vawlei kha tahchunh ko. Tahchunh ko. Mah caah cun kan thinlung hi auk lungkhawnnak, kan thinlung hi uahnak, kan thinlung hi Pathian bia nih a rem khawh lomi a si ahcun Pathian bia nih kan nunnak zongah nung ngei kho lai lo. A nei kho lai lo. Tuifiang chim ahcun cu bantukin minung kan thinlung ah hin Pathian bia cu kan thei lengmang ko. Zeiruang dah ṭhan kho lo? Kha. Zeiruang dah a bia hi ṭhan kho lo kan, kan nunnak ah? Denmark rammi catial thiam pa nih chimmi ka lung a tling ngaimi cu revival crusade kum chiar te nih tuah pengmi hi ziahmah hi voikhat nih khi kum thum ta an nguh khon hau lo maw ti kha kum chiar ti tuah peng hi Nan zumhnak hi bawhte aa maw nan um peng lai a ti. Khrihfa nun cu bawhte nun si lo. Khrihfa nun cu ṭhan ṭhan si ṭhan ṭhan nun si. Nifa tein eh kanmah ke kum khat ra kanmah ke kum hnih ra kanmah ke kanmah ke si ding hi Bawipa nih kan duhpi lo. Ṭhan kan duh ṭhan kan duh. Nangmah kha ṭhan an duh. Midang kha bochan duh hlah. A bia kha bochan. A bia nih na thinlung a thla ahcun zeihmanh hel zeihmanh na hau lai lo. A bia nih ṭhan hi a kan duh caah a bia ṭhangmi cu te tu an si. Tuchun ah hin kan thinlung ah hin aw po kan ruahnak thinlung ah hin Pathian bia cu a ra lengmang ko i lung bantuk thinlung kan si. Hling bantuk thinlung kan si. Na thinlung kha u le nau hna a chek to a si. Hling umnak ah thlaici cu vorh ko e. Thlaici kho ko cu. Sihmanhsehlaw hling nih khan a zel le a zel a zel a zel le thlaici ṭhang kho lo. Na thinlung ah hin zertiamnak, cungcuannak, porhlawtnak, romkainak um chung paoh cu Pathian bia cu ṭhang kho lai lo. A ṭhang kho lai lo. Zeiruang ah dah nifa tein kum fa tein crusade va na hau lengmang? Na thinlung kha hling um. Na thinlung ah hling um. Na thinlung ah lung um. Mah lung le thing le hling kha Pathian bia cha hau. Pathian bia in khuai hau. Nangmah sin na khuai kho lai lo. Na sin na tuah kho lai lo. Nangmah ṭhatnak, na felnak, na dinnak in khamnak siseh law Job khamh si dem cang lai. Abraham khamh si dem cang lai. Mah le ṭhatnak, fimnak le thiamnak le voi thong kha pum ko. Khamnak na hmu lai lo. Voi thong hlei ko zong pum ko. Thlacam ko na hmu lai lo. Zei ruangah na thinlung kha Bawipa a um maw ti si. Lung bantuk i thinlung naa pum ko lai. Hlim thinlung naa pum ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu a nung lai lo. A nung lai lo. Cucaah cun Pathian bia cu vawlei ṭha ah a tlami thlaici, thinlung ṭha a tlami thlaici, tangdornak, lungsaunak, ngaithiamnak, keimah ka palh ko timi ah mah le sining vialte hngalhnak paoh ah Pathian bia tuah hmasa ahcun a nung colh lai, a nung colh lai. Nu hi nikhat ah thong ni sarih bia an chim ti a si. Thong ni sarih an chim i a tam deuh cu thong hnih cu zainak sin zainak. Ka ruah ti ah hin ah an nun ah pei tungpung tapung hi zainak pe dih ko hi ka ti lengmang. A sung tuk he zai hi. Ulanau hna zai hi sung tuk he. A sung tuk he. Ziah a sung a sung kan tuah lengmang. Zainak nih khin thlarau an ṭhawnter maw? Zainak nih khin an dawhter deuh maw? Zainak nih khin na sam kha ṭhatter deuh maw? Ka zum lo. Kan nun kan nun chan a toi a theu selaw u le nau hna kan zai ngam lai lo eh kan zai ngam lai lo eh. Mah caah cun lungam pakhat mei pariat dah ti kha cun thlarau ṭhawnnak na ngei lai ti cu kha thlarau ṭhawnnak na ngei lai i timi kha zei ṭhawnnak thlarau ṭhawnnak kan timi cu zai tawmmi kha aw zai lo ding minung kong ceh tawmmi kha aw ceih lo ding ni thung tuk ko e i sum ding keimah ka ka lung khi a ngal hlei lo nangmah siseh na lung ngal hlei lo ka lung kha khat dih ko vawlei teitu hi aw a zaimi le sik hmang min si lo ngaithiam tu an si ngaithiam nan si cucaah cun Pathian bia cu kan thinlung kan thei lengmang ko i ka zoh tikah hin Laimi hi cu khua ruah ngaimi cu a bia thei cu kan duh ngaingai sihmanhsehlaw nunpi kan duh ṭhan lo ka zoh tikah hin pum cu kan ṭhawm ngai ko kan theihmi kha ni fak nun ah apply kan tuah ti lo na hman lomi cu a thi ṭhan ko lai mah ta cun pum nakin thangṭhat nakin a herh deuh rua ka timi cu Pathian bia kha kan nun ah khin nunter ding si Pathian bia kha kan nun ah kha hman ding kan si thei lengmang hmang bal lo thei lo ṭha deuh lo ṭhan lai thei lengmang nunpi lo thei lo ṭha deuh thei lo ṭha deuh Mah caah cun Pathian bia cu na nunpi ahcun a nung chin lengmang lai. Na chim ahcun a kal lai. Na phuan ahcun a kal lai. A bia hi nunpi dingah kan cong lo. A bia hi thupi dingah kan ngai lo. A bia cu kate dingah kan cawn timi kha kate ding kan nung timi kha hika hmun chim ka duh caah vawlei thla ah a tlami thinlung ṭha a tlaimi Bawipa nih thlua a chuahmi thinlung ah rawhnak ah a tlami thlaici cu a ṭhang a ṭhang minung caah santlai a si nunnak caah santlai a si Pathian bia hi a ṭhangmi minung cu midang caah thei ṭha an tlai i thlarau aw an thei lawmnak nun nei kan pu Zakia kong ka chim cang Zakia cu Pathian bia theih lengmang ko a thei ko thinlung a thleng bal lo zei ruangah Zakia a thinlung cu lung a si Zakia thinlung cu hling a si sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hmuh duh ah Sacramo thingkung kai ciammam mi Jesuh hmuh tikah cun Zakia nunnak vialte cu lung kha an pet dih hling vialte kha a choih dih Zakia thinlung lo cu vawlei ṭha a cang Cu tikah Zakia nih hmuh duhmi Bawipa a hmuh tikah cun a nunnak vialte aa thleng i Zakia cu vawlei lawmhternak nun in. thlarau lawmhter ah ṭhial cang. Ni chun ah Khrihfa mi hna hi hi vawlei lawmhter dingah ser kan si lo. Thlarau lawmhter dingah ser kan si. Ni cu kan nunnak vialte cheu u sih. Pathian a bia nih kan nunnak taktak hi uk si ahcun Pathian bia nih na zia uk si ahcun Pathian bia nih na ka uk si ahcun Pathian bia nih na kut si ahcun na ti ngam lai lo na ti ngam lai lo. Pathian bia nih na hmur te uk seh law na zai ngam hrim lai lo. Hmu ri aw zainak nakin thlacamnak ah hmang ṭha deuh. Ka te zong hi mi kong chimnak in Bawipa kong chimnak ṭha deuh ti hi kei cu ka pom ning cu si. Cucaah cun Khrihfabu hna a bia in a nungmi cu zei ruangah dah bia ka thei lemang ziah khani khani ne peng ko. A bia na thei lengmang zia zu ding ṭhan lengmang. Thawngṭha na ngai lengmang zia thlan tam hlei lo. Na pum lengmang zia Baibal na rel dih hlei lo. Na nunnak ah Bawipa nih bia Bawipa nih nawl a ngeih lo ca si. Na nunnak ah Bawipa nih na nunnak ah Pathian bia nih nawl ngai lo caah nangmah kel si peng ko. Hi vawlei cung kal ning in kal ve lengmang ti hlah u. Can kal sem ko nang cu. Ti ruangah na theih cu na tuah lo. Cucaah cu a bia i nungmi cu tufornak an tei. Zeiruang a bia cu teinak a si. If zeiruang ah tufornak in Pathian bia thei lo. Pathian bia thei lo. Pathian bia theih lengmang ko ṭung in zai lengmang. Pathian bia theih lengmang ko ṭung in khai ne lengmang. Pathian bia theih lengmang ko ṭung in thla cam hlei lo. Pathian bia theih lengmang ko ṭung in Bible zong rel hlei lo. Pathian bia theih lengmang ko ṭung in church ko zong pe hlei lo. Zei ruang na pek lo? Bawipa nih a bia nih na nunnak kan ngei lo. A bia nih na nunnak nawl ngei lo can tuah lo. Pathian bia zeiruangah Eve nih Pathian bia a thei lo tikah Eve cu tufawh fawi tuk. Vawlei cungah sualnak a tuah huami hna hi Pathian bia in a ṭhang lomi an si. Vawlei cungah mah duhnak lawnglawng nungmi hna hi Pathian biakinn a ṭhang lomi an si. Pathian biakinn a nung lomi, thlacam nun a ngei lomi, thangṭhat nun a ngei lomi le lawmhnak nun a ngei lomi hna cu tuforhnak tangah an um ti kha Pathian nih fiang te chim bantukin thlarau cu ka lawh ṭhan lai. Bawipa bia nih kan nunnak hi uk tikah ka chim ṭhan ko tuah tuah lai. Facang aw fungve kan chuan. Facang fungve kan chuan ti kha mah te ah khan zist thilnu fungve kan chuan facang kan chuan mah te ah cun thilnu kan phulh. Thilnu kan phul tikah cun fungve sinak a tlau, facang sinak a tlau, thilnu ṭhawnnak kha a nung. Cu tikah ahohmanh nih fungve kan ei lai kan ti ti lo. Ahohmanh nih facang kan ei lai kan ti ti lo. Zuhui kan ei lai kan ti. Rumhan u le nau hna, Pathian bia nih hin na nunnak hi na nunnak nawl ngei seh law, Pathian bia nih na nunnak ah hin rian ṭuan seh law, Bawipa bia nih hin na sining vialte ah hin nawl ngei seh law, nangmah cu nangmah si lo in Khrihfa na si hnga. Na si hnga. Pathian nih hin zultu ṭha si kan duh. Cu zultu ṭha sinak caah cun a bia kha hman hau. Ka khuaruah ngaimi cu Pathian bia kan thei lengmang ko natein kan nunnak aa thleng kho lomi a si. Keimah pau in. Pathian bia nih kan a saih. A saih ko lo mei a saih. Rua cu namtong caah namtong namtong samnak ca kan saih. Thingampi cu sum ca kan saih. Pathian bia nih hin nunnak an saih awk si cu. An saih awk si. Atu tiangah na zatom mi kha a saiter. Na khai ni kha a saiter hmanh. Pathian nih hin a saiter tu si kan nunnak ah hin. Cuticun a ṭhami thil le a tlingmi thil kha kan hngalh khawh lai caah cucaah cu Khrihfabu hna Thiang Thlarau cu nifa tein kanmah bawmtu ah um zungzal. Thlarau cu bawmtu si zungzal. Nifa kan nunnak ah Thiang Thlarau le Pathian bia hi rian ṭuanṭi zungzal. Kan thinlung hi lung bantuk ma si hling bantuk. Vawlei ṭha tlami thlaici cu a dawh tuk ee. Kan thinlung hi Pathian bia hi lung bantuk ma kan si maw hling bantuk ma kan si. A bia a simi thlaici cu kan nunnak le kan thinlung ah le kan ruahnak kan sining vialte ah hin a bia nih kan nun a uk si ahcun kanmah cu a bia fa kan si. A bia kengtu kan si. Mah ka chim ṭheo pahnihnak Peter pakhat hleng ah minung hi a kan teitu sal kan si dih ka ti lengmang. Ka ṭhan lai. Minung hi a kan teitu sal kan si dih. Kha. Pathian bia nih an ti si ahcun Pathian bia nih a chuahpimi thlarau thin tlai ko lai. Sualnak nih an te si ahcun sualnak sa na si ko lai caah thlacamnak nih an te ahcun thlacam sal na si ko lai. Baibal relnak nih an te si ahcun Baibal relnak sal na si ko lai. Ṭhatnak lawmhnak nih an te si ahcun Bawipa a lawmhtertu na si ko lai caah Efesa panga pahra ka chim peng Bawipa a lawmhtertu thil hi kawl ko si. Bawipa a lawmhtertu thil konak caah kan nunnak vialte a bia nih a thlen awk si. Cucaah tang kan tar kha Pathian bia nih nan thinlung cu zei kha a dih um na in in thleng hna seh kha. Ni chun ah hin Pathian bia nih kan thlen kho ti lo i bom te kan hmang ko lai. Bom, atom bomb. Kan hmang kho. Pathian bia nih a thlen kho ti lomi cu zeitin zeitin kan tuah hnga? Van le vawlei mah a thlengtu si. Nangmah nangmah nupa te keimah pa te hmanh hi a bia nih kan thleng kho lo tikah hin zeitin kan hman hnga? A dang hriamnam hnga maw tiah vancung khua ka kai tikah ka hal ding cu hi si. Solomon nih nupi thongkhat zeitin a hruai khawh hna timi hi hal ka tim. A ruang cu nupi pakhat mah nih ka ka har ngai te. Ka har ngai te. Ma chung i thongkhat a nei oh ka tuk ton tong i ah Solomon thluk i aw. Ah Solomon ka ton tikah hin zeitin dah zei khi nan hman timi hi ka te lai. A pahnihnak ah Jesuh ka duhmi cu ma tluk thawngtha kan chim ma tluk kan phuan ko nain tuan na bia nih hin minung thil rel tuan kho lo timi ha ka duh. Kha. Zan na bia nih hin minung thil a thleng kho lo. Na bia zeiruang minung minung na va thleng kho lo timi hi zeiruangah Paul nun a thleng kho ko ṭung. Ziah nangmah thleng kho lo. Peter nun thleng kho ko ṭung. Ziah nangmah thleng kho ko lo. Esther nun thleng kho ṭung. Ziah thleng kho ko lo. Kan thinlung ah oh a hmul um hate a hmul hate ka ruah ko. Silole minung kel thinlung kan ning hal ti a ruah te ngai ngai. Thlen kho lomi mu kan he te ka ruah te ngai. Cucaah cun Colossus pahnih pakhat pahra hi ka duh tukmi si. Bawipa a lawmhtermi sanak ding ahcun a bia in ka ṭhan awk si. Kan dihlak reta ka duh. Cuticun Commentary commentary viung ka chim sa cun Pathian bia nih nun ah thlen cangmi Pathian bia he a nung cangmi cu Bawipa duhning in an nung ti cu kha. Zeiruangah dah Bawipa duhning na nun lo ti ahcun a bia nih na nunnak a rian ṭuan lo tinak si. Amah duhnak kha nan tuah khawh lai ti. Hodah Bawipa duhnak tuah khawh lengmang? Pathian bia nungmi an si. Thlarau fa hna an si. Pathian bia nungmi nih cun ṭhatnak kha an tuah khawh ti. Thil ṭha tuahnak kip ah nan nunning cu zumh tlak a si lai ti. Pathian bia nungmi lawnglawng hi thil ṭha kip ah zumh tlak an. Ni chun ah hin na mak hal tuah hmanh. Zumh na tlak maw kha? Question hal tuah si. Zu ah hin zumh na tlak maw? Sualnak ah zumh na tlak maw? Pehchannak ah zumh na tlak maw? Thlacamnak ah zumh na tlak maw? Baibal relnak ah zumh na tlak maw? Hal tuah usih. Hika Pathian bia nung cangmi vawlei ṭha a tlami thlaici cu a ṭha khio bantukin Pathian bia nih a nung cangmi cu thil ṭha tuahnak kip ah zumh awk an tlak ee ti. Amen. Kha. Oh dah thil ṭha tuah zumh awk tlak Pathian bia nungmi si cu. Donghnak ah Pathian hngalhnak ah an ṭhang lai ti cu kha. Pathian hngalhnak ah ṭhang lengmang law Bawipa lawm lengmang lai. Na ṭhannak kha Bawipa hngalhnak, Bawipa thangṭhatnak ah si lengmang si law Bawipa aa lawm chin lengmang lai caah khan Bawipa duhning in Pathian bia nih nunnak a thlen cangmi hna, Pathian bia nih nunnak ah rianṭuan cangmi hna cu Bawipa duhning in an nung i Bawipa duhnak kha an tuah zungzal i thil ṭha tuahnak ah zumhawktlak in an um cang i Pathian hngalhnak khan an ṭhangcho lengmang. Khrihfa nun cu Bawipa hngalhnak ah ṭhan hi si. Hnulei tawh hnulei tawh si lo. Hnulei tawh si lo. Hnulei tawh si lo. Hebrew 13 15 kan hmu kan hmu zeiti a bia in a nungmi hna cu thangṭhat nun an nei ti. An nunnak in Pathian kha raithawinak an pek e tiah a ti. Sia cun kha a bia nih kan nunnak hi a ṭhawnter maw? Hal sih. Voi zeizat dah bia na theih cang? A bia nih hin na nunnak ṭhawnter maw? A bia nih na zumhnak ṭhawnter maw? A bia nih hnangamnak, daihnak kan pe maw? A bia nih lawmhnak, toidornak a kan pe maw? A bia nih zeipoh a kan tongter kho maw? Cucaah cun kan thinlung hi Pathian bia tlaknak caah hin lung maw si hnga, hling maw si hnga timi kha khuakro te ngaingai. Donghnak ah chim ka duhmi Pathian bia cu rawl a si. Rawl a si. Rawl kong ka chim te lai lo. Rawl ṭhami paohpaoh nih rawl hlam si ko. Cu bantuk thlarau fa hna cu thlarau tu an hlam ve. Amen. Mah cu Pathian bia cu rawl a si. Pathian bia rawl tiah na pom kho lo si ahcun Pathian fa na si hnga lo. Cucaah Khrihfabu hna rawl a ṭam lomi nih rawl hlam bal lo. Lo ṭhan lai. Rawl a ṭam lomi nih rawl hlam bal lo. Cu bantukin thlarau ti hal lomi nih thlarau hlam bal lo. Bawipa dawtnak a thei lomi nih Bawipa an hlam bal lo. Pathian dawtnak, a velngeihnak, a sunparnak a thei deuh poah hin amah hlam si caah a thimi minung nih rawl hlam bal lo. A thi minung nih khan ka dawh dawh law an tuah bal lo. Cucaah cun a thimi minung nih rawl al hlam bal lo bantuk thlarau nge a thimi hna nih cun rawl hlam ve lo. Ni chun ah i hal usih. I hal tuah usih. Nifa ka nunnak ah rawl thlarau tirawl ka hlam maw? Thlacam nun ka hlam maw? Lawmnak nun ka hlam maw? Bible Bible hi ka hlam maw? Ruat hmanh usih u le nau hna. Na hlammi kha na hlammi kha na hlammi kha zeidah si hnga? Thlarau a ngei lomi nih thlarau rawl an hlam thiam lo. Pathian bia nih a nunnak a hruai uk hna lo caah le thlarau a neih lo caah khan thlarau bia khan hlam ve lo. A hman. Laimi hi kan tha thu ngai. Sizung zong ah kan i piah zuam lo. Kan nawl ko hna. Zaangfahnak tein kum kha dah voi hnih tal te cu zeidah ka lawh hnga te family doctor va kal va kal hrim u va kal hrim u va kal hrim u. Atu cu an chim a hmang an thei ve hlah. Kan tha thu tuk caah hin ek ek inn ah khin si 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 an chia cang lai. Ek inn ah mah kan ek mi kha an zoh lai i ek vialte khi va kal cu mu. Ek vialte va zoh oh amah ek ti ra cang lai an ti. Amah cu ra cang lai an ti. Mah ca cun siizung ah kal hau ti lo in mah ek vialte kan ah oh amah ek si teh mah zawn ah nei timi kha ra ṭhan lai ti si. Mah cu cun thiamnak a tuah chuak cang. Hawi le zong hau te lo an ti. Ti ruangah mah kai holem cang lai hi. Mah hi kawl kawl pa le cu kawl can kawl can a rai ko lai ti si. Nan fiang ti? Vawlei cu a thleng kho lai ning hi. Kolos khi kawl in a dal ko lai. Tulu pa nih Tulu can a dal ko lai. Japan nih Japan ca a dal ko lai. Hawi le zong te lo ti cu tu hi. Mah vialte a ṭhancho laimi kan um lengmang khin kanmah zumnak zeihmanh ṭhangcho lo. Ka ruah ka ruah ti khin ka ngaichia ee. Kan in zong zak. Mah ta cun phung hi chim lo ti mu thul thal ti ka ruah cang. Chim zong ah thleng lo. Chim lo tum lo ko selo. Dai ti dem ka Facebook ka tong peng ko lo. Me choi kha chu do go Bible ran do go Facebook ka chan chan nan di diu chu. Keimah zong mu. Me choi kha chu thlacam na do ka Facebook ka chan nan di diu chu. Ruat hmanh u sih. Mah caah cun zeihmanh kha vawlei cungah hin na duh kha na tlong lai, marang na holh lai, mah pa ne ka tul hon chong ko lai, nangmah ne ne thei ko lai, na ne thei ti cang. Ti ruangah mai mai sela hi Khoi ka va kal lo, hole ho te lo ti. Ma tluk a ṭhangcho mi ah kan um ko na tein na thlarau ṭhanchonak ca zeihmanh tuah kho an tuah kho lo. Nol ṭhan lai. Na thlarau ṭhanchonak caah na thlarau Bawipa nih Pathian bia nih na nunnak thlennak caah zeihmanh tuah kho lo tu hi. Kan hnulei ah minung an tuahmi an thiam kho ning minung bak si ko. Kha. Donghnak chung ka duhmi cu Khrihfabu hna a thimi hna nih rawl an hlam lo. Thlarau a nei lomi nih thlarau ti rawl hlam ve lo. Thlarau nei lomi nih thlacam nun hlam lo. Thlarau Pathian nih an nunnak nawl ngei lomi hna cu Bible relnak zong an nei lo. Cucaah sihmanhsehlaw thlarau fa hna cu nifa tein an nunnak kha Pathian bia nih a thlennak tikah khan an hlanmi cu Pathian bia kha si. An hlanmi cu Bawipa thangṭhat kha si. An hlanmi cu thlacam kha si. Cu tikah Siangpahrang David nih maw Bawipa ka Pathian nangmah cu ka Pathian na si. Ti kha nangmah cu kaan ngai ti cu. Nichun ah hin thlacam nun na ngai maw? Thawhlawm pe na ngai maw? Pumh na ngai maw? Thangṭhat nun na ngai maw? A ti ka nunnak nih an hlam i a ti. Ka thlarau nih ti hal an hal Psalm 63 a hme pakhat ah. Psalm 63 hme pakhat ah nangmah cu kan ngai ka nunnak nih an hal ka thlarau nih ti hal an hal vawlei ro nih ti a hlam bantukin ka thlarau nih an hlam ee a ti. Unau hna nifa na nunnak ah cun nan hlam tawn. Bawipa bia nih zumtu nunnak ah uk hruai hna tikah cun zumtu nih hlammi cu vawlei ro nih ti hlam bantukin Pathian thangṭhat, Pathian lawmhter, thlacam le thangṭhat lawng kan hlam cang i cu tikah thlarau rawl eimi nunnak cu lawmhnak le daihnak he a khat cang. Lung bantuk simi thinlung nih Pathian bia le thlarau bia kha an ei kho lo. Cu tikah Pathian bia cu an nunnak ca rawl a si kho bal lo. Pathian bia cu an nunnak ca thazaang si kho bal lo. Pathian bia cu an nunnak ca damnak si kho bal lo. Hling bantuk ngeimi lungput ah Pathian bia le thlarau cu a ṭhang kho lo. Vawlei ṭha bantuk simi thinlung ahcun Pathian bia le thlarau bia cu a ṭhang chin lengmang i an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia le Bawipa thangṭhat le thlacam lawng te sa khan Salm ka zul u 4 7 ah ka zul u nangmah nih lawmhnak na ka pekmi cu dinawk zu tampi ngeimi le ei awk rawl tampi a ngeimi hna an i lawmhnak nakin a ngan deuh. Amen. Kha. Mah caah cun Pathian bia nih a thlen cangmi hna nun, Thlarau nih umpi cangmi hna an i lawmhnak cu Bawipa kha sang i dinawk zu tampi neimi an lawmhnak nakin euro tampi ngeimi an lawmhnak nakin a ngan deuh caah Bawipa bia i a nungmi cu lawmhnak khat i thlarau a thei cangmi cu nan khat cang caah Pathian bia nih kan thinlung kan ruahnak kan sining vialte hi thlahram sehlaw damnak ṭhawnnak kan hmuh ko lai. Zeiruangah Phungthlubia 3:8 ah kan hmuh. Na bia cu taksa caah damnak si, zei si kha ruh caah si bik si. Pathian bia kan damnak, Pathian bia kan ṭhawnnak, Pathian bia cu teinak nun menak si. Kan nun ah hin Bawipa a bia tu nih hin nifa kan nun ah kan thleng sehlaw kan nunnak vialte Bawipa nih a lawmmi ka si kho nakhnga a bia hi nifa te ro sih kan tharia bia nung seh kan thluak bia nung seh kan ka bia nung seh zei bantu thil kan ton zong ah hin Pathian bia tu nih hin kan nunnak hi a hruai bik ka si kho nakhnga teinak nun nenak caah a bia nungmi Khrihfabu si dingah Khuazing Pathian nih thluachuah pe hram ko hna seh. Amen. Hallelujah. Adi dong tiang lam a kan hruaitu kan Pathian amin thang ko seh. Hi bantukin hmaizar kan i tawn ṭhan khawhnak ding ca Pathian sinah thlaza cam cio hna u sih. Atu chun zanlei caan ah hlathiang in siseh, thawngṭha bia in siseh, thlacamnak in siseh, kan tuahsermi vialte hi kan dihlak caah Pathian nih thluachuah kan pek ve ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i Reverend Ngun Kham thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Nihin chun zongah Bawipa biakinn thianghlim ah a ra i amah a thangṭhat i thawngṭha bianung ai hrawmmi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah siseh, online in hi thangṭhatnak a kan hrawmhtu zumtu vialte dihlak cungah a dongcet kho lomi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami lawmhnak, daihnak, hnangamnak lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh.